A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wala haula wala quwata illa billah. Sebelum kita memulakan kaji, ada baiknya kita pasang niat di bulan Safar ini, hari yang kedua, untuk mengojokan ibadah ta'lim Bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu ta'allum wa ta'lim, sengaja aku mengojokan niat untuk belajar dan mengajarkan li ridha illahi ta'ala guna mencari ridha Allah. Wa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dan dengan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala niyatin salihah, atas niat yang baik. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin, ya Allah berilah rezeki kepada kami pemahaman para nabi, wa hibzal mursalin, hafalan para rasul, wa ilhamal malaikatil muqarrabin, dan ilham para malaikat al-muqarrabin. Wa akhrijna min zulumatil jahli, keluarkanlah kami dari bodoh kegelapan, gelapnya kebodohan. Wa akrimna binuril fahmi, muliakanlah kami dengan cahaya pemahaman. Waftah lana abwaaba fadlik, bukakanlah pintu karuniamu ya Allah. Wansur alaina hikmataka ya arhamar rahimin, sebarkanlah hikmah atas kami wahai Tuhan yang pengasih di antara yang terkasih. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Babu akhirin minat taubati. Bab orang yang terakhir daripada taubat. Qala al-faqih Abul Lais As-Samarkandi berkata, penyusun kitab Tanbihul Ghafil ini, Syekh Abul Lais As-Samarkandi rahimahullahu ta'ala, semoga Allah ta'ala merahmati. Haddasana Abi Rahmah, Haddasana Abi rahimahullahu ta'ala, semoga Allah ta'ala merahmati ayahku, kata Abul Lais. Haddasana Ahmad bin Muhammad wa huwa Abul Husain Al-Farra Al-Faqih bi Samarkand. Haddasana Syekh Abu Bakrin Ahmad bin Ishaq Al-Jurjani. Haddasana Daud bin Ibrahim. Haddasana Nuh bin Abi Maryam an Muqatil bin Hibban an Ikrimah an Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhumah. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakara babat taubati, menyebutkan tentang pintu taubat. Faqala Umar ibnul Khattab, maka telah berkata oleh Umar bin Khattab, ya Rasulullah, hai Rasulullah, ma babut taubati, apa itu pintu taubat? Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi menjawab Ibnu Umar tadi, menjawab Umar bin Khattab tadi, babut taubati khalfal maghribi, pintu taubat tu di belakang arah terbonam matahari. Oh, maksudnya di situlah arah. Maka kita ni kalau dalam solat menghadap kiblat itu kan mengarah ke matahari terbonam. Jadi kalau kitanya mendasarkan kepada hadis ini dengan tempat kita, Waalaikumsalam, supaya kita ketika salat yang kita ingat taubat, karena arahnya adalah belakang tenggelam matahari. Pintu taubat tu ada. Pintu taubat. Taubat tu pintu dia.
Jadi katakan di sini lahu masra'ani min zahabin, bagi pintu tadi ada 2 daun pintu yang biasa min zahabin daripada emas. Pintu taubat tu emas. Muklalani bid durri wal yakut. 2 mahkota, maksudnya bingkaian pintu tadi kan dia terbuat daripada emas. Sekeliling itu ada terbuat dihiasi dengan permata dan yakut, mutiara dan yakut. Ma bainal masra'i wal masra'il akhar, antara daun pintu dan daun pintu itu pertemuannya masirata arba'ina aman, perjalanan 40 tahun, lirakibil masra', dengan kendaraan yang sangat cepat. Sekarang apa? Kalau mobil apa, koncang, kereta api, dari cerita hadis Rasulullah tu, antara pintu tu ke pintu tu jaraknya 40 tahun. Ya, 40 tahun perjalanan. Wadzalikal babu maftuhun munzu yaumi khalaqallahu ta'ala khalqahu ila sabihati lailati tulu'is syamsi. Terbuka semenjak Allah Ta'ala pada hari mencipta akan makhluknya sampai subuh daripada malam, pagi malam, tulu'is syamsi, terbit matahari, min maghribiha. Jadi siang malam mulai daripada diciptakan Allah makhluk sampai sekarang ini, siang malam itu buka, tak pernah tertutup, daripada terbit matahari dan tenggelam matahari. Walam yatub abdun min ibadillahi ta'ala, dan tidaklah hamba bertaubat daripada hamba-hamba Allah taubatan nasuha, taubatan nasuhan, illa dakhalat tilkat taubatu min zalikal bab, kecuali taubat tu masuk ke pintu ini. Jadi taubat tu pun makhluk. Setiap seorang tu bertaubat, dia jadi makhluk dia. Barat kalau macam apa kita tahu kambing, kucing. Setiap hamba tu bertaubat, maka taubat tu jadi makhluk. Pergi dia ke mana? Ke tempat maghrib. Kalau kita sini matahari nak tenggelam tu, dia menjumpa pintu sana. Dia menjumpa pintu di sana. Macam cerita masalah solat. Kalau di dalam kitab Irsyadul Ibad ila Sabili Rasad, kita setiap solat tu Allahu Akbar. Macam tadi kan, kita kan solat, katuan solat zuhur. Asal solat zuhur tu, solat kita tu berubah menjadi makhluk. Tuabang dia naik dia ke langit menghadap arasy Allah. Cuman ingat, solat itu ada yang diliputkan dengan nur cahaya, ada yang diliputkan dengan kegelapan. Kalau dia diliput dengan cahaya, dia naik diterima di sisi Allah sampai hari kiamat, dia minta ampun untuk orang yang salat tadi. Karena dia jadi makhluk. Ya Allah, ampunkanlah dosa sebulan. Kata salat zuhur, kang asar gitu go. Dia jadi makhluk juga. Maghrib gitu go. Isya, subuh. Walaupun orang sudah meninggal, salat tu minta ampun sama Allah Ta'ala. Yang salat tadi diliput dengan cahaya. Tapi kalau solat yang tak diterima, solat itu jadi hitam. Dikeliling naik dia pula. Tapi warnanya hitam. Diselimut buat kegelapan. Jadi, sampai ke langit, karena dia warna hitam tak diterima, dilipat. Kalau ibaratnya macam baju tu, di pulan-pulan dia, dari langit dilemparkan, pergi kepada yang punya. Artinya solat tidak diterima. Ini utamanya solat diterima tidak ni adalah pertama daripada petunjuk kitab. Kalau solat dia ma yasa'uha, apa yang tak luas daripada pengajuan tu waktu.
Contoh dia kojoan salat zuhur ni, hendak menghadap terakhir asar itu, ketika dia mengojokan salat tu azan. Belum sempat selesai, belum salam. Jadi waktu salatnya ada 5. Ada waktu padilah. Waktu padilah itu adalah pertama betul. Azan terus disambut dengan salat. Dengan pakai dia, berwuduk, ya. Persiapan itu namanya waktu padilah. Pahalanya yang paling besar di antara semua waktu salat. Selepas daripada waktu padilah tu, orang sudah selesai salat, awak bawa salat. Namanya waktu ikhtiar. Waktu ikhtiar tu apa? Waktu yang daripada selesai waktu padilah, namanya utama, menghadap waktu jawas. Apa waktu jawas tu? Waktu jawas tu waktu yang dia dibagi 2. Ada yang jawas bila karahatin, tak hukum makruh. Ada yang jawas bi karahatin, yang hukum makruh. Yang jawas bila karahatin tu macam mana? Kalau kita mengajuan salat, berapa lama lah waktu kita? Dengan ukuran masuk sunat, seperti membaca doa iftitah, baca surah, subhana rabbiyal azimi, subhana rabbiyal a'la. Surah itu yang biasa-biasa aja lah, yang ala kadar. Berapa lah? Ada 10 menit? 7. Nah, itulah berarti batasan terakhir. Dia itu dikatakan waktu jawas tadi. Waktu ikhtiar tu, dari habis waktu padilah, awal betul, sampai anak menghadap 7 menit tadi. Itu ikhtiar. Kalau waktu jawas tu, dia cukup semua. Sunnah-sunnah. Itu jawas bila karahatin, tak makruh. Tapi jawas bi karahatin tu begini. Dia tidak bisa mengojokan sunat-sunat, cuman Fatihah aja. Fatihah, ruku', iktidal, sujud, tak ada baca-baca lagi. Itu namanya jawas bi karahatin. Jawas tu boleh, tapi hukumnya makruh. Jadi kalau kita ibarat ngojon solat asar, situ terakhir maghrib. Asal masih bisa selesai kita ngojo sebelum azan, maka namanya jawas. Tapi ada nama solat tu waktu tahrimin, hukumnya haram. Orang yang beginilah nanti disiksa. Walaupun dia mengojon salat, tapi perbuatan dia mengojokan tu haram. Haram tu utang tetap, tapi dalam konten untuk masalah waktu dia berdosa. Karena salat tu ada 2 konaan. Pertama tetap dikojokan, kedua konaan dengan waktu. Makanya kita ni lahir dari sebagai Islam, Muslimah, mulai dari balik bila haid. Pertama, kalau perempuan kan begitu. Maka dari situ sudah ada utang solat kalau tak dikojon bila dia muatan mengojon. Di dalam kitab Irsyadul Ibad ila Sabili Rasad, ada hewan di negara itu mengadu sama Rasulullah. Hewan tu unta. Bercakaplah dengan Rasulullah dengan bahasanya bisa dimengerti oleh Rasul. Pergi dia dari tuannya. Kenapa engkau pergi, wahai unta? Aku hendak disembelih buat tuan aku. Jadi ketika tak datang tuannya, samalah ceritanya, dia minta keamanan. Kau patuh je lah tuan kau ni. Kau disembelih, nama kau nak dimanfaatkan. Jadi kata bahasa dia, aku tu hendak disembelih. Tapi syarat kampung tu, jangan salat Isya tu tak kojuan. Rupa satu kampung tu, salat Isya tu tak kojuan. Asal udah megahib, bantai tidur. Kalau dulu kan, tidak macam sekarang. Hingar-bingar, cahaya torang. Kalau dulu kalau malam tu, udah menghadap malam tu, bercinta tuan tak salat. Karena kenapa? Gelap. Kalau sekarang kan, lampu banyak. Dulu, kalau yang namanya salat malam tu mau gelap-gelap. Salat dalam kegelapan, namanya malam. Jadi, hukum sengaja memilih tempat gelap, makruh. Salat sengaja memilih tempat gelap, makruh. Kalau ada tempat terang. Jadi kalau kita tiba-tiba salat dalam kamar tu gelap, kita matian, upah tak bersuluk pula kita, maka ini hukumnya salat makruh, karena salat dalam kegelapan. Kalau ada yang terang. Kalau dulu tu memang tak ada pilihan salat nak terang. Memang alam itu. Jadi orang-orang Arab dulu tu bantai tidur asal dah megahib salat. Kenapa? Karena gelap. Jadi rupanya unta tadi berkombu.
Wah, sama Rasul. Rupanya hendaklah dia yang orang Badui tadi dan kampung dia buat perjanjian, kami salat Isya. Apakah cerita itu betul tidak? Saya dapat dari kitab Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad. Karya Zainuddin Abdul Aziz Al-Malibari Al-Fanani Asy-Syafi'i, penyusun kitab Fathul Mu'in. Kata begitu. Jadi apa hewan itu mengutuk? Ada orang tak salat, hewan itu mengutuk. Bulu ayam, bulu kambing, kucing, semua mengutuk. Tapi kutukan hewan lah, tak dengar kita dah. Karena rupanya hawa daripada kita salat tak salat tu akan mempengaruhi daripada sekitar kita. Para ibunda yang Allah muliakan, balik kita cerita masalah taubat. Jadi pintu taubat tu tetap buka sampai sekarang. Belum tutup semenjak diciptakan alam. Togap betul. Antara satu dan pintu ke pintu yang lain tu jaraknya adalah 40 tahun perjalanan. 40 tahun perjalanan. Jadi kalau ada orang umur, dari umur 10 tahun dia berjalan, dia tahu sampai 50. Itulah baru sampai itu. Dengan kendaraan yang sangat cepat. Jadi katakannya, kalau ada hamba tu menghadap Allah, bertaubat. Kita ni berdosa. Apa dosa? Melawan laki bertaubat. Dosa besar tu. Melawan laki. Ya. Apa pula tak dilawan dia? Menyalah, nama menasihati kalau dia menyalah. Kalau dia nyuruh yang elok, kita lawan, itu nama durhaka. Tapi kalau dia pula menyalah, kita mengingatkan, itu bukan namanya durhaka. Dia tak salat. Kita ingatkan salat, bang. Apa buat nak kau lawan-lawan aku, kata dia. Susah itu urusan aku lah, begini. Aku cuma menasihatkan, beda. Beda bahasa yang namanya durhaka melawan dengan menasehatkan. Ya, itu beda sekali. Dan itu lagi, setiap kita bertaubat, menjadi makhluk tadi menghadap, pergi ke mana dah? Pergi ke barat. Pergi ke barat. Menjumpa pintu tu, masuk situlah dia. Masuk. Nanti masuk catatan maka di hari kiamat nanti, makhluk yang namanya bertaubat ni tadi, dia akan kita jumpai. Taubat dia apa? Nampak tu. Taubat daripada apa namanya itu, berzina nampak, berjudi nampak. Jadi tak ada yang tak nampak di sisi Allah. Kalau menurut ayat Quran itu ditampakkan semua. Kita ni Allah Ta'ala ni udah tahu. Kita ni makhluk yang bisa tergelincir di dalam dosa. Qala Mu'az bin Jabal, berkata Mu'az bin Jabal radhiyallahu anhu, semoga Allah Ta'ala meridai Mu'az bin Jabal ni, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Dia bersumpah dia. Demi ayahku dan ibuku, engkau ya Rasulullah. Tetap diutamakannya Rasul. Wa ma taubatun nasuhu. Apa taubat nasuha itu ya Rasul? Apa kunci taubat nasuha itu ya Rasulullah? Qala ayyandama. Taubat nasuha itu menyosal al-muznibu, orang yang berdosa, ala zambi alladzi asaba, atas dosanya yang dia perbuat. Kalau ada orang bertaubat tapi dia tak ada menyosal daripada yang dikojon tu, bukan taubat nasuha. Dia pernah melakukan itu, rasa hati tu nyosal, kenapalah aku buat apa itu. Itu taubat nasuha. Kalau tak ada penyesalan dengan perbuatan yang dilakukan zaman dulu itu bukan taubat nasuha. Meninggalan salat harus memunculkan rasa menyesal. Kalau zaman sekarang ni, kalau sosal hati, hilang duit ketimbang hilang salat. Kalau masih ada rasa sosal hilang duit dibandingkan hilang salat, berarti belum taubat dia dari dosa. Ya. Sosal hati hilang goto daripada hilang salat. Sosal hati hilang barang daripada hilang salat. Ya, itu perbandingan semua sosal memang dosa itu sosal juga. Tapi kalau masalah salat tak ada sosal. Nah, ini bahaya. Ini belum nasuha. Udah itu lagi dikatakannya faya'taziru ilallahi ta'ala, dan niat berhenti kepada Allah Ta'ala. Niat, ya Allah berhenti ke.
Apapun itu dari bab dosa besar. Dosa besar tu banyak. Dosa tu menyusahkan kita. Jadi macam ini daripada sikitlah cerita masalah dunia Indonesia sekarang ya. Setelah dijatuhkan vonis kepada Ferdy Sambo, kan dia disuruhnya anggota dia membunuh anggota yang lain. Ya. Tidak Ferdy Sambo langsung membunuh tu dah. Anggota dia, nama dia pemimpin. Kalian matikanlah Brigadir J ni. Ha? Cerita bab dosa membunuh. Membunuh ni kan dosa besar kalau dalam cerita Islam. Ya, dosa besar. Jadi, sekarang dampaknya tiba-tiba ada muncul pahlawan kesiangan. Nama Kak Seto. Kak Seto dulu si Komo tu. Kak Seto Mulyadi. Udah atuk-atuknya dia tu dah. Cuman karena rambut entah wig, entah cat. Dah lama betul. Dia kata isteri daripada Ferdy Sambo ni kan ditangkap ogoh. Rupa anak dia ada kocik lagi. Ada anak dia kocik. Kata Kak Seto jangan ditangkap. Tahanan rumah aja dia ada anak kocik. Rupa ketika ditengok dengan ada anak kombat 3 di Aceh nama Omar Fira. Karena nama orang susah. Gara-gara masalah mencalon PNS tempoh hari. Ya. Dimasukkanlah dia beserta anak 3 bayi yang kombat 3 di Aceh sana. Jadi kata orang begini. Kenapa hukum tu tajam ke bawah tumpul ke atas? Ketika orang tu berduit agak bermerek sikit. Alasannya ini tak cocok untuk ditahan masuk penjara ada anak kecil. Tapi kenapa orang susah ni bisa? Gitu berarti hukumnya tak jujur. Berpihak kepada yang ada. Kalau yang berado-ado, bisa berpihak. Tak bisa begitu. Hukum tu harus jelas. Jadi dampak daripada yang namanya, berbuat maksiat, akhirnya jadi apa? Ya. Akhirnya jadi mentelantarkan keluarga. Lantarkan keluarga. Dan banyak hal-hal yang lain. Contohnya, kalau ada orang ngisap sabu-sabu, dia akan memperjuangkan nak ngisap sabu-sabu tu ketimbang belanja rumah tangga. Yang penting sadap selera dia. Sadap diri dia. Tak peduli dia anak bini. Makanya maksiat ini mengacaukan dan merusak hidup kau dan rumah tangga. Itu maka dilarang daripada maksiat ni. Macam contoh berzina. Karena dia berzina, pas pula entah dari mana-mana dia jajan. Bawa ala penyakit bawa ke rumah. Rusaklah pasangan tadi. Kan begitu. Gitu. Mabuk, begitu kok. Mabuk itu tiba tumbuh menjadi daging, tumbuh menjadi darah, tumbuh menjadi suatu di badan. Maaf menjadilah air di dalam badan dia, masuk ke rahim bini dia. Hamillah budak daripada zat yang namanya bondo haram. Berdoa dia agar anak itu jadi anak soleh-soleha. Tak mungkin. Tak mungkin. Karena dari dasar bibit itu aja udah menyalah. Kalau Allah Ta'ala berkehendak, itu urusan Allah. Urusan kita tu pilih yang terbaik. Kalau anda dapat yang terbaik, dari bibit yang terbaik. Yang baik itu aja belum tentu jadi baik. Apalagi tak yang baik. Gitu ya. Tak jaminan tuh. Oh ini udah baik semua dipilih. Ibarat kalau cerita beberapa saat yang lalu kan musim haji. Musim apa? Kurban. Dia hantarlah buat jamaah-jamaah dan konalan daging. Samalah kalau kita yang dapat. Jadi biasa karena ibu di rumah tu tidak bona dengan bumbu, boleh ke pajak. Pajak tu nama si Mai juga. Tahu Bu Mai kan? Si Mai juga tukang jual bumbu tu. Bumbu sama, tempat sama, tapi karena anggota ni yang menyukat bumbu tu, lain warna bumbu kari tu. Lain warna. Pucat betul. Saya katakan, ini saya beli tempat biasa. Tapi yang menyukat, bukan Bu Mai tu anggota. Apa kata ibu tu? Esok-esok kalau tak ada, tak usah beli sama dia. Bilang tunggu Bu Mai aja. Kata begitu.
Jadi samugo kita tuh kadangkala kalau cerita di dalam bab kehidupan walaupun sama apa tapi hasilnya bisa berbeda. Anak gitu gua tadi. Ini bibit sama yang elok dari makanan halal, dari kerja yang halal, bisa dia bisa menjadi juga. Menjadi hantu. Menjadi juga. Contoh satu gambaran. Nabi Allah Adam itu punya anak Nabi kan, punya anak ada namanya Qabil. Qabil tu membunuh saudara Habil. Di dalam kitab ini disebut 3 taubat yang tak diterima oleh Allah. Pertama setan, iblis tidak, karena dia adalah rasul kafarati, kepala orang kafir. Kalau Qabil rasul khatiin, kepala orang yang bersalah. Dan orang yang membunuh para nabi. Jadi 3 ini tidak akan diterima taubat. Yang lain masih bisa kalau masih hidup. 3 macam ini tak diterima. Jadi iblis itu hati itu dah bobal keras. Walaupun dikatakan sama dia bahwasanya kau ni telah anak masuk neraka, tak peduli. Tetap diperjuangkan rasa harga diri dia. Sombong dia tadi. Jadi begitu. Jadi memohon kita, anak-anak kita yang kita didik, kita besarkan jadi elok-elok. Anak-anak ibu semua gitu, anak saya sama. Karena kita ni semua kalau kasih anak ni diuji dengan itu. Ada yang berhasil, ada yang gagal. Tapi yang jelas nanti ketika nanti hadapan Allah Ta'ala. Kalau di dunia ni semua bisa belagak bisa. Ngatuan dia lah yang terbaik. Bisa semua. Paten laku begini gitu. Tapi yang jelas dia berhasil tidak bila di yaumil kiamah. Di kiamat nanti. Tanda berhasil seorang ibu, orang tua dengan anak, dengan joki dan kehidupan dengan amalannya. Ketika nanti menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi balik kita cerita tentang bab akhirin minat taubati, bab akhir daripada taubat. Jadi makhluk dia tadi ya. Maaf saja. Kita makan minum itu bisa jadi makhluk yang lain. Saripati itu menjadi bibit manusia. Begitu go amalan itu jadi makhluk go. Puasa kita tuh jadi makhluk juga. Sedekah kita tuh jadi makhluk juga. Zikir kita jadi makhluk juga. Semualah jadi makhluk. Maka nanti di hari kiamat, di akhirat dialah yang mengawan dengan awak. Jadi siapa yang buat buruk pun jadi makhluk juga buruk. Maka di alam kubur nanti datang dia galap, seram, mengerikan. Baunya busuk. Itulah yang menjadi kawan kita. Kalau kita tu beramal buruk. Kalau kita beramal baik, beramal soleh, pakaian kita tadi daripada amalan, kawan kita juga dari amalan yang elok-elok, yang cantik-cantik, yang bagus-bagus. Begitu. Jadi dikatakan di sini, apa daripada taubat nasuha tadi, menyesal, berniat untuk berhenti, thumma la ya'udu fiha, tak buat lagi, tak kembali lagi. Kalau masih nama balik, namanya bukan taubat nasuha, namanya tomat. Taubat kumat. Nama taubat tomat. Ya. Sudah podas berhenti, habis itu lanjut lagi. Summa taghrubus syamsu wal qamaru fi zalikal bab. Kemudian tenggelamlah matahari dan bulan pada pintu itu. Dalam pintu taubat tadi, matahari bulan tenggelam situ, hilang. Tenggelam dia. Summa yaruddul masra'ani. Kemudian tertutuplah 2 pintu besar tadi. Kan 2 pintu dia daun lah. Atau buat daripada emas, sekelilingnya daripada mutiara dan yakut permata. Yalti'mu
yaltaimu fal yaltaim ma bainahuma wa yasiru ka'an lam yakun bainahuma sad'un qattun. Maka jadilah seakan-akan tak ada di antara kedua tu celah. Di bersatu, kalau biasa kan kalau pintu kan ada celah gini. Ya, ini hilang. Bersatu, berkatuk terus habis. Fa inda zalika la tuqbalu minal abdi, rupanya asal ada celah pintu tu masih bisa lewat taubat tu. Udah tak ada celah rapat bos, tak ada nampak lagi. Rupa pintu taubat tu dibuat Allah Taala di maghrib itu adalah untuk lewatnya yang nama makhluk-makhluk taubat. Ya. Fa inda zalika la tuqbalu minal abdi taubatun. Maka di sisi itu tidak lagi taubat hamba tu diterima. Tidak diterima daripada hamba taubat. Akan taubat wala tanfa'uhu hasanatun, tak bermanfaat lagi kebaikan. Asal pintu taubat tu dah tutup, orang berbuat baik sebaik apapun tak terima. Karena kunci terima amalan tu kebaikan sebelumnya. Ya, kalau dah tutup, maka nanti ketika udah tutup itu, kan tadi kan tenggelam matahari dan bulan. Habis itu baru timbul balik matahari tu. Itulah matahari terbit daripada tempat tenggelam. Terkejutlah manusia pada saat itu. Dia tengok, ini yang dikatakan selama hari ini. Di dalam hadis, dicakapkan pula buat-buat ustaz-ustaz bahwasanya andai kiamat, matahari terbit daripada sebelah barat. Wah, semua berlumba. Berlumba untuk berbuat baik, tak timur lagi. Tak timur. Taubat aku ya Allah, taubat. Sama-sama buat zikir. Zikir berjamaah. Buat tabligh akbar, yasin akbar, semua. Tak ada lagi. Tak laku. Semua pada saat itu manusia sibuk. Kata di sini kitab ni, wala tanfa'uhu hasanatun, kebaikan tu tak bermanfaat lagi. Karena udah ditutup pintu taubat. Ya'maluha, yang diamalkan fil Islam, dalam Islam. Illa mangkana qabala zalika muhsinan. Kecuali kalau memang dia adalah orang baik. Jadi kebaikan dia itu menggantung sama dia, ngikut. Dulu sebelum pintu taubat tu memang rajin dia buat baik. Maka tetaplah dihitung karena ngikut. Kan udah ada dasar awal lah. Ini tak ada tempat tempelan dia. Fa innahu yajri lahu amaluh, maka sungguhnya mengalir bagi dia amalannya. Wa alaihi makana yajri qabla zalik, dan atasnya apa yang terjadi sebelum itu. Jadi kalau dulu memang parah-parahlah dia. Yang baik-baik gitu. Tetaplah yang buruk itu dihitung buruk. Kalau yang baik dihitung baik. Kalau ada orang yang buruk hendak berbuat baik, tak dihitung lagi. Wa zalika qauluhu ta'ala, demikian firman Allah Ta'ala, yauma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira. Pada hari datang sebahagian ayat Tuhanmu tak bermanfaat jiwa akan imannya, tidak adalah dia beriman dari sebelum itu atau usaha pada imannya kebaikan. Jadi tak bermanfaat lagi. Udah datang kiamat, apa pun tak bermanfaat. Mungkin kan kita ni kan terlalu berharap nih. Sama orang kita, sama anak kita, sama segala-gala lah. Nanti dia kiamat, anak-anak yang kita harap itu tidak lagi bisa dimintai pertolongan. Goto gitu, bro. Udah kiamat ya. Wa an Abdullah bin Mas'ud, dikatakan dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu annahu qala at-taubatun nasuhu ayatuba tsumma la ya'udu. Taubat nasuha tu kata Abdullah bin Mas'ud, taubat yang tidak kembali lagi daripada berbuat buruk. Wa anhu annahu qala babut taubatu maftuhun. Daripada dia juga kataan pintu taubat tu terbuka, wa hiya maqbulatun min kulli ahadin, dan dia tu diterima dari setiap salah seorang, illa min salasatin, kecuali daripada 3 macam. 3 macam ni tak diterima taubat Iblisa ra'sal kafarah. Iblis. Ini daripada iblis. Dia inilah kepala ra'sil kafarati, kepala orang kafir.
Nanti yang menjadi pemimpinnya iblis lah di muka semua. Kafir wang engkar, wang tak ada salat, wang tak ada puasa. Dalam Islam ni saja. Luar Islam adalah wa qabili bani Adamah, Qabil daripada anak Nabi Adam. Ra'sil khatiin, kepala orang berdosa tadi yang saya kata tadi. Wa man qatala nabiyan minal anbiya, siapa membunuh para nabi. Ya, membunuh para nabi itu tak diterima taubatnya. Wa qala, dan berkata, babut taubati litaibina, pintu taubat bagi orang bertaubat maftuhun, terbuka min qablil maghribi, daripada barat, masyirata arba'ina sanatan, perjalanan 40 tahun. La yakhluqu, tak tutup alaihim atasnya hatta tatlung as-samsu min maghribiha, sampai matahari terbit daripada tempat tenggelam. Jadi salah satu dua hal taubat tu terima. Pertama, udah nyawa tu berada di tenggorokan. Yang kedua, matahari terbit daripada sebelah barat. Itu diberitakan terus menerus. Itulah tanda habis alam. Sekiranya sampai situ aja. Kalau anjuran amalan Nabi tu, kita minta ampun satu hari satu malam 70 kali istighfar. 70 kali. Tambah-tambah aja lah. Kalau dalam solat kita sebelum 3, habis solat 3, solat 3, berarti sekali dia katakan dia solat sunat dan solat wajib sekali, dia dapat 9. Kalau dia buat 5 kali upah itu ke, berarti sekitar 9 kali 5, 45. Cari amalan yang lain. Bukan dia zikir-zikir dan pengajian apa, sehingga dia 70. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menerima taubat kita, mengampunkan segala dosa kita, memberikan keselamatan untuk kita dunia dan akhirat. Demikian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada nak tanya? Tanya. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau dalam beberapa kitab, waktu diharamkan solat tu ada dibagi 5. Ada kitab lain kata bagi 3. Masalah rincian aja. Waktu yang diharamkan solat tu, solat ni tidak semua solat ada rincian juga. Ada rincian. Kalau solat qada boleh. Ya, solat qada.